Prezidente Repúblika rekoñese billete no kombustivel aviaun karun tanba governu la subsidia. Foin lalais ne'e liuhusi plenária, deputadu sira preokupa ho kustu billete aviaun ne'ebé voo Dili-Denpasar kontinua sa'e, halo pasajeiru balun kbiit la to'o atu sosa hodi hala'o viajen bá-mai atu eskola no servisu. Hafoin fila husi Suisa iha aeroportu Comoro Dili, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, kustu billete aviaun folin sa'e, tanba kombustivel aviasaun ho naran jet fuel iha Timor karun liu kompara ho nasaun seluk. Aleinde ne'e, governu mós la apoia subsídiu ruma ba aviaun Timor nian, nune'e afeta ba kustu billete aviaun sa'e. La iha rai ida iha mundu ke la subsidia kompañia aérea sira-nian. Úniku rai ke la subsidia Amérika, Estados Unidos, la fó subsídius ba setór privadu iha Amérika. Se ema hakarak, liuhusi sistema bankáriu. Maibé Qatar, United Arab Emirates, Europa, Portugal, sira hotu-hotu subsidia. Tanba ne'e hanesan lori bandeira nasionál. I kria empregu, dada turista. Ha'u hatete dala hira ona ba matenek boot sira iha nonu governu. Por ezemplu, folin jet fuel, gazolina aviaun nian. Ke loos be gazolina ita-boot sira bá sosa iha be Audian ka iha Becora ne'ebá. Lae, ne'e gazolina espesiál. Ne'ebé iha Timor nian be tenke fa'an iha ne'e ba kompañia sira, hanesan Aero Dili, folin 100%, 200% karu liu fali iha Bali, karu liu fali Singapura i Kuala Lumpur. Depois, no tanba sá mak governu la fó subsídiu ba ida-ne'e. I depois, por ezemplu, iha Amérika, governu la subsidia aviaun privadu. Maibé hotu-hotu funsionáriu sira ne'ebé hetan billete husi Estadu para viajen, tenke tama aviaun amerikanu. Singapura mós nune'e. Ha'u kuaze 100% uza Aero Dili. Kuandu la iha duni, prontu, ha'u la uza. I governu podia ajuda hanesan garante 30% sosa billete. Uza ka la uza, governu sosa 30%. Tuir informasaun ne'ebé GMN hetan, billete aviaun Dili-Denpasar daudaun ne'e sa'e ba kuaze dolar 250 ba klase ekonomia, enkuantu klase bisnis kuaze dolar 500. Daudaun ne'e aviaun ne'ebé mak voou husi Dili ba nasaun seluk mak aviaun Citilink husi empreza Indonézia nian, no mós Aero Dili husi empreza timoroan nian. Agostinho da Costa, Adérito Ximenes, GMN.